Sadiani dewek titiang puniki hanggantos punang putra agung dewek titiang dados hanampi pupuh lan aksamara gendani wauh ya. Lan sanemangkin dewek titiang puniki ngalusur maring jeng andike tetami hanyar tetami hagung mangdani kalinggia punang aji krama mangde enggal sanemangkin puniki kahetang kanggih dawagat. Sigih alan dewek titiang puniki matur maring sami eta Tuhan inggih ngalmangkin dewek titiang puniki purun jagi ketangan punang aji krama maring upekati sorong serah aji krama ning adat sanemangkin puniki sumatan sanah dewek titiang wau midarte kang kadi nglampahi sanemangkin puniki kemargian aji indre dasa indre jajar kami ini pun sanai kawasta nampak lemah katri dasa katri lan moolen katri dasa katri dewek titiang puniki dawagang maring ragan dan sami mangdane hanjaksi pawilangan aji krama ikan purun dewek titiang puniki sanai makin ketangin tangki nunas dulu gak ada waktu singgih kang arupa lapak lemah sane mangkin puniki kencana ya sane kalinggia katri dasa katri lapak lemah sa 2 3 4 5 6 7 baluk siwa 10 solas 12 13 14 15 16 17 baluk olas siwa olas 20 selikur, 2 likur, 3 likur, 4 likur, selai 6 likur, 7 likur, baluk likur, siwak likur, telong dasa sikit, telong dasa 2, telong dasa 3. Nampak lemah sampun tegap puniki katri dasa katri. Anulia malih maring sani kawasta olen puniki tangi. Olen sa 2 3 4 5 6 pitu baluk siwa 10 solas 12 13 14 15 16 pitu olas baluk olas siwa olas 20 selikur 2 likur, 3 likur, 4 likur, selai 6 likur, 7 likur, baluk likur, siwa likur telong dasa sikit, telong dasa 2, telong dasa 3. Meolen katri dasa katri tegap sani kawasta nampak lemah katri dasa katri meolen katri dasa katri tegap indre dasa indre pangkuniku kawasta sajroning aji krama ya. Mewah sari mangke puniki dewek titiang lumiring ragandane maring sejabening aji krama ya. Sejabening aji krama gamal desa 6 sa 2 3 4 5 6 penjaruman 6 sa 2 3 4 5 6 pemuput pembaos 6 sa 2 3 4 5 6 pengosap lasah 6 sa 2 3 4 5 6 lan saksi lantai 300.000 rupiah ya. Inggih puniki mungguh sajroning awik-awik nggih panegara marong puniki ya 300.000 rupiah ya. Belunsur mesalin dede nggih menceraken meponjo besen tau nika lengkap nggih.
Singgih alam dewek titiang puniki matur mugi-mugi tan wonten hingkang dados pacang kebaos menawi pemargi pengantin lanang iadian pengantin bini ya. Aji krama sampun lengkap ya. Nanging senenten man dewek niki tampi mangkin kemungkinan narak hal-hal berkaitan kance pengantin ya. Mudah-mudahan sanenten narak napi-napi niki ya. Nuna sa? Nenten nggih? Sampun pas niki betul. Nggih. Singgih alan dewek titiang puniki matur maring samiya kartu linggih lan linggih krama tuting malih para tetami agung sami ya. Sumapan dewek titiang puniki kapundiasih pariantuk pratuning rat kang inggil kuaste puniki pengemong krama marong panegara handarbe punang peparabe dane lalu santiaji pingkalih dewek titiang puniki dharma kapundiasih ugi pariantuk berai dewek titiang puniki ikang jumenang apaludukuh ring padukuhan teratak puniki lalu darmawat ya pingkatri dewek titiang puniki kahandike pariantuk berai dewek titiang puniki ngeladosi hangan duwe karya jadi lalu darmoan jagi kinen dewek titiang puniki tampi aji suci lambang adat utawi aji kramaning adat nidiah ayu Desma Lulu Juantari singgih atmaje wadon puniki saking rai dewek titiang puniki lalu darmoan kang magenah ring padukuhan teratak panegara satunggal kawedanan satunggal kadipaten satunggal sanesapun apale krama anyar tunggal sajroning karse sarang Dion Anjasmara ikang tumurun saking Sirhan ya kang magenah ring padukuhan montor kulon ya marong panegara kawedanan prayowetan kadipaten Sasak Madiun agung pawedanan aji krama sastra di pura sani dewek titiang puniki tampi aji Indra Dasa Indra jajar kemirinipun sani kuaste nampak lemah katri dasa katri moolen katri dasa katri tegap sani kuaste Indra Dasa Indra dina sani mangkin dewek titiang puniki tampi punang raja berana puniki duk dina sani secara ya. Krishna Panca Chandra Juni warse kalih iu kalih siji inggih dewek titiang dawagang masarang sami tampi punang raja berana puniki pariantuk racana alhamdulillah syukurillah inggih manggani barokah sani mangkin ikan kawidian rauh simpuh punang pangalinsir puniki ya puniku dewek titiang puniki jagi dawagang rat genire manggane sudia jagi hamanggal kalijina